Di Nationaal Archief Suriname, NAS, a di opleidingsjaar 2016-2017, nöö fö teni ku dii sëmbë de buta u tei lei. Dee sëmbë aki tei lei a san u ta kai documentatie informatievoorziening, DIV. Ku dee fö teni ku dii sëmbë aki, nöö Saanan abi nöunöu 191 sëmbë di abi di opleiding u DIV 1. Di ministerie u Binnenlandse Zaken, dee abi di wooko a hii Saanan, u sölgu taa hibiwan wooko kamba a dee ministerie di ta du di wooko u documentatie informatievoorziening, DIV, musu kisi lei u du di wooko aki a wan bunu fasi. Di ministerie u Openbare Werken, Transport en Communicatie, OWTNC, ta hoi san de ta kai wan herregistratie u dee busma. Hën de kai taa dee lijnbus dee ta rei a dee buurti buurti. De o buta dee në a pampia, luku pampia soni u de, ee hii soni u de dë bunu. We biga umeni soni dë fanja fanja nöunöu. Boiti u dee falisi pampia di de ko feni u busma, nöö a dë sö taa soni u di particuliere lijnbusorganisatie, PLO, ná ta kölöpu. Di organisatie aki, hën da di orga u dee lijnbusma. Ma söseei tu di orga aki de ta paka di möni di lanti ta da dee busma, hën de kai di subsidie. U go a di herregistratie aki, nöö dee bushouders, hën da dee sëmbë dee abi dee lijnbus, ma söseei tu dee sjaferi dee ta rei dee lijnbus, musu tja dee pampia di de abi fanöudu go. OW ta piki taa wan pisiten nöö de puu u du di löpei wooko aki. A di ten di de buta, nöö a di ten naandë dee sëmbë di musu du di löpei soni aki musu go. De ná o ko ku wan oto ten möön u du di löpei wooko aki. Hën de kai taa hibiwan sëmbë di musu du di herregistratie, dee bushouders, nöö a di ten naandë de musu go u go du di wooko aki. Jarsinho Rozenstruik, di hii sëmbë sabi möön bunu kuma Bigi Boy, a wan faan di a be abi ku di minister u Sport en Jeugdzaken, Misi Lalini Gopal, nöö a tja ko a fesi fa a ta pakisei u sport soni a Saanan. Di feti sport di a ta du de ta kai mixed martial arts. Di feti sport aki da wan sport teke a hii dee feti ko nama a wan. Hën de kai taa i abi karate, taekwondo, pencak silat, hii dee tuu nama ko a wan a di feti sport naandë sö. Bigi Boy abi aiti wereldtitel nëën në kaa, hën de kai taa aiti gaangi di feti a wini a goonli bakaa da Saanan. Bigi Boy tja ko a fesi taa a kë heepi Saanan jönkuwan a di së u di feti sport soni. A kë da training, hën da a kë da lei a di së u di feti sport. Hibiwan jönkuwan di kë lei u fa de musu du di feti sport, nöö a dë kabakaba u lei de. A abi project di a sikiifi buta kaa a pampia fa a musu sa vooruit. We biga di feti sport aki a tja ko a fesi taa a sa heepi dee jönkuwan, ma söseei tu a sa heepi Saanan te u nango a goonliba u go feti wini.